flytur þér þessa dagskrá. Míla, lífæð samskipta. Góða kvöldi áhorfendur góðir, við erum velkomin með Sport TV hér í höllina á Akureyri þar sem að senn fer að hefjast toppslagur heimamanna í Akureyri og toppliðs Vals í N1 deild karla í handbolta. Það er verið að kynna lið gestana hérna í höllinni þessa stundina, þannig að það fer að styttast í að heimaliðið fái sitt klapp fyrir leikinn. Kannski að byrja á því að hlaupa hratt yfir leikmennliðana áður en að leikurinn fer af stað. Markverðir Akureyri eru Hörður Flóki Ólafsson og Hafþór Einarsson. Útispilarar eru Andri Snær Stefánsson, Geir Guðmundsson, Heiðar Þór Aðarsteinsson, Hreidór Hauksson, Guðmundur Hólmar Helgason, Guðlaugur Arnarsson, Oddur Gretarsson, Heimir Örn Árnason, Árni Þór Sigurðsson, Halldór Logi Árnason, Jónatan Þór Magnússon og Hörður Fannar Sigþórsson. Leikmenn Vals eru markverðir Friðrik Sigmarsson og Hlynur Mortens. Útispilarar eru Árni Alexander Baldvinsson, Orri Freyr Gíslason, Sigfús Páll Sigfússon, Gunnar Ingi Jóhannsson, Atli Már Bárusson, Gunnar Harðarsson, Ingvar Árnason, Sveinn Aron Sveinsson, Elvar Friðriksson, Arnór Þór Gunnarsson, Ernir Hrafn Arnarsson og Arnar Guðmundsson. Fannar Friðgeirsson er ferigóður gamni í liði Vals. Tekur út leikbann fyrir að hafa grýtt boltanum hressilega í baki á Frey Brynjarsinni í lokleik Vals og Hauka síðustu helgi eða á sunnudaginn. Og spurning hversu mikið það muni hafa áhrif á leikliðsins sem hann hefur leikið frábærlega á tímabilinu. Og fyrir þá sem er í húsinu þá sáu Baldvin Þorsteinsson hitta upp með Val en hann er ekki klár í slaginn, kom bara norður að hitta fjölskylduna og fekk að hitta upp, það fer að styttast í hans endurkomu. Nú er alltaf verið klárt. Dómarar leiksins hér í dag eru Anton Gylfi Pálsson og Hlynur Leifsson. Framúrskarandi dómarar bara eins og allir vita. Já, það var allt klárt. Leikmenn hérna preppa hverja aðra upp og hvaðina Valur eins og ég sagði áðan á toppnum með 11 stig. Haukar í öðru sæti 10 eftir. Valur og Akureyri segi ég og FH koma þar á eftir með 9 stig, þannig að Akureyri getur með sigri náð Val stigum í toppsætinu. Þannig að þetta er eins og ég sagði áðan sannkallaður toppslagur. Það er Akureyri sem mun byrja með boltan. Hafþór Einarsson, markvörður þeirra með boltan og er að bera honum í sig, koma sér í stöð. Hann byrja í markinu en ekki Hörður Flóki sem hefur leikið býsna vel upp á síðkastið. Báðir reyndar mjög góði markmenn. Hinum megin Hlynur Mortens í markinu að venju. Átt alveg hreint glimrandi tímabil fyrir utan hennan leik sem hann spilaði með Svínaflensuna. Já, er allt klárt. Oddur Gretarsson hérna í vinstra horninu. Heimir Árnason á miðjunni. Jónatan Magnússon. Geir Guðmundsson í hægri skiptunni. Já, Árni Þór Sigurðsson á hægri horninu. Þeir munu vantilega skipta eitthvað og Hörður Fannar á línunni. Geir. Athyglisvert að sjá þennan unga leikmann Geir byrja í skiptunni og Árna í horninu. Spila kannski inn í snerpa Geir af því að Valsmenn spila nú jafnan þessar 31 mörk sem þið byrja með hérna. Já. Hlynur Mortens verður fyrsta skotið frá Heimi. Hún kom til Akureyri mitt frá Val fyrir þetta tímabil. Þetta er Sigfús Páll. Ernir, já þeir róa þetta Valsmenn. Arnór Þór Gunnarsson í hægra horninu. Ernir Hrafn Arnarsson hægri skiptunni. Sigfús Páll á miðjunni. Elvar Friðriks vinstri skiptu. Gunnar Ingi Jóhannsson í vinstra horni og Ingvar Árnason á línunni. Akureyri spila sína 6-0 vörn hérna í upphafi. Hafa bæði spilað hann og eins framliggjandi vörn á þessu tímabili. Sem hafa spilað frábæra 31 vörn á móti Fram fyrir ekki svo löngu. Þetta í klassíkina hérna í byrjun. Sigfús, Ernir,
Já, brotið honum, guldspjald á Hörð. Sigfús, Ernir og Elvar upp, höndin komin upp hjá dómurunum en Elvar skorar. Gott mark hjá honum, fyrsta mark leiksins, 0-1 staðan fyrir Val. Oddur, Heimir. Já, reynir að komast hérna fram hjá Erni, hann stoppaður. Kemur Árni Þór úr horninu, Geir, Oddur, Heimir og Jónatan. Já, hann skorar. Jónatan Magnússon, jafnametinn í 1-1. Það er að hálf mínúta liðin af leiknum. Kemur Ernir, reyna að hraða sókn, Valsmenn, hún er, já, ekki heil, nógu góð en samt þó það góð að ég skora. Heppnismark hérna, Akureyringar nálægt því að stela boltanum en Sigfús Páll, boltinn rökk til hans og hann skoraði. 1-2, Valsmennum er vil. Heppnin er mikilvægur faktor í handbolta svo öllum ætti að vera ljóst. Heppnin með Val hérna í byrjun. Geir, Jónatan, Oddur, Heimir og kemur Árni úr horninu. Hann fer ekki upp. Já, slökk sending á Jónatan Magnússon en það er brotið og herðið Fannari. Sendingin var ætluð. Já, Oddur Gretarsson inn úr erfiðu færi hérna. Vel gert. Vel gert, 2-2. Elvar. Já, reynir leitar að Ingvari. Árni Þór hindrar það að boltinn komi til hans. Sigfús Páll, Ernir. Stilla upp, voru klárir í kerfi hérna. Elvar kemur inn á miðuna. Nei, þetta gekk ekki sem skildi. Ná að klippa, Oddur nær að klippa Arnór úr horninu og það hindrar flæðið. Höndin komin upp og Ernir með skot framhjá af vörninni, segir Anton Gylfi Pálsson, var hotkast. Já, einhver snerting, sagði Anton og Valsmenn halda sóknina áfram. Höndin er uppi. Já, það er varið en vítekast sem að Ernir fiskar. Já, Arnór Þór Gunnarsson klár í vítakastið. Akureyringar upplægi og hann skorar. Arnór Þór kemur Val aftur yfir 2-3. 5 mínútur liðnar í leiknum. Það er sér spennandi leikur hérna á Akureyri í höllinni. Heimir, Jónatan, Árni leitar að Jónatan inn á línunni og finnur hann vítakast. Brotið á honum, rendur skotfærinu og Jónatan tekur vantarlega víti sjálfur. Á Hlynur Mortens klára á mótunum. Jónatan getur jafnað metinn. 3-3, vel gert. Annað markið sem Jónatan skorar. Já, mikið skorað hérna í byrjun. Leikurinn sé ekkert sérstaklega hraður kannski. Sigfús, Elvar. Gunnar Ingi leysir úr vinstra horninu. Já. Peysutóð á Jónatan Magnússon og hann fær tækja minna brottvísun. Valsmenn leika því einu fleiri næstu 2 mínúturnar.
Gunnar, Elvar, Sigfús og Ernir. Láta boltan ganga, búa til pláss fyrir Elvar. Vörnin tekur skotið hans, en boltinn út af innkast. Valsmenn halda sóknina áfram. Sjáum hvort þeim gangi betur núna, finna opið færi. Elvar, já, góð sending út í hornið á Gunnar, en þetta ver Hafþór. Elvari Hafþóri. Og koma hérna einum færi. Þannig að Gunnar Ingi gengur út í Heimi, Oddur, Geir, Árni, já, brotið honum eitthvað kast. Akureyringar ennþá með boltan, Heimir, nei, skiljaður kannski að láta boltan ganga og vinna svolítið. Skimur höndum bara upp eða fá á sig hvert fríkast eða fættir öðru. Já, hörðu fann að næstu þrír þarna, brotið á honum. Heimir. Já, Gunnar, höndin komin upp. Oddur Gretarsson segi ég, brotið á honum, en þeir þurfa að stilla bara upp fyrir einhver af skeytunum sínum. Oddur skýtur beint á rauðarkastun en Hlynur mótt eins og er. Þetta var neyðarskot. Sigfús, já, góð vörn þarna hjá Herði Fannari og Árna Þór Sigtryggssyni sem kemur inn í hraðarhlaupið, en hann skýtur í ramman á markinu og fær boltan aftur í sig og út af. Ekki nógu vel að verki staðið. Já, fótur og Hörð-Fannar og hann fær 2 mínútur réttilega. Lyfti fætinum upp til þess að hindra það að sendingin rætti rétta leið. Það er eitthvað að líta á Árna Þór sem fekk þetta bylmingsskot sitt beint í smettið á rammanum. Það væntanlega ekki verið gott. Ég vil láta athuga sér kjartinn kinnarnar. Vel rauður. Leikarinn heldur áfram. Valsmenn ennþá einum fleiri segir, tókst ekki að nýta síðustu 2 mínúturnar. Sá kafli fór 0-0, spurning hvernig þessar 2 mínútur fara. Ernir leitar að Arnóri, góð vörn og frábæra varnarmanni Oddi Gretarsssyni. Einhverju samstöðu þarna, samherjarnir Jónatan og Oddur og Oddur kvenka sér eitthvað. Já, harka þetta af sér og Akureyringar stilla upp í rólegheitum. Það geta að flýta sér upp. Sjáum að Hreinn Þór Hauksson er kominn inn á liði Akureyrar, er inn á línunni. Sterkur leikmaður, fáránlega góður varnarmaður og þetta vel finna fyrir sig vantilega hann inn á línunni þessar mínútur sem þeir eru einum færri. Já, Jónatan með ágætis skot í stöngina og uppinn hérna Jónatan. Staðan því ennþá 3-3. Valsmenn ná ekki að leika rauðu miðjuna og vera að stilla upp. Munar vantarlega svolítið það að Fannar er ekki með og Sigfús Páll spilar ekki vörnum eða gerði þarna ekki hérna á hann. Já, öflugir vörninni hérna Akureyringar. Já, þannig skora Gunnar Ingi. Fyrsta marki hans og kemur Valsmennum yfir og ný, 3-4. En þá 22 sekúndur í að Akureyri verði með fullskiparlið. Guðlaugur Arnarsson kominn inn á línuna. En þá verið að skoða andlitið á Árna Þór.
Jónatan, Heimir, já, vítakast, lokkar Erni þarna inn í teiginn með þessari fintu sinni og Jónatan fer á vítapunktinn öðru sinni. Getur jafna muninn eins og hann, en gera það ekki, Ramminn eitthvað að stríða Akureyringum, en Elvar klaufið þarna, gríti boltanum hátt yfir Orra sem var einn í hraðahlaupinu gegn tveimur varnarmönnum Akureyrar sem voru þegar komnir aftur, þannig að þetta var illa ígrundað hjá honum. Akureyrar komið mannin sinn inn aftur og Árni Þór kominn inn á en byrjar á því að henda boltanum út af. Þannig að Valsmenn geta ná 2 marka fórustu í fyrsta skipti í leiknum. Ernir, Elvar, já, leitar að Orra enn úr línunni sem kemur núna og skiptir við Sigfús Pál. Sigfús, Elvar, Sigfús og Ingvar þarna og Ernir. Þá reynir undirhandarskotið fyrir síðun á Heimi. Valsmenn halda boltanum. Ernir og Elvar, nei, fer ekki upp í skotið, höndi komin upp. Já, vandræðalegt hjá Valsmönnum, góð vörn hjá Akureyri. Geir Guðmundsson, já, vel varið hjá Hlynn Mortens. Frábær markvarsla í hraðahlaupinu. Já, staðan 3-4. Jónatan, Heimir, Jónatan aftur, já, Finnur sér við honum, en Jónatan hendur sinni teginn og kýlir boltann í netið, vel gert. Rauður lenti stökustu vandræðan síðustu mínúturnar, já, Ernir fljótur að svara, já, vel gert hjá Erni, þarna gekk hraðamiðan, staðan 4-5. 4-5 er það Valsmönnum í vil, 12,5 mínúta liðin að leiknum. Já, það hefur liðið 9 mínútur án þess að Akureyri eitthvað skoruð þar til að Jónatan náði að kýla boltann í netið. Meðal annars misnota vítakrest, sjúr hraðahlaup og Ramminn verið vel fyrir þeim og Hlynur sjálfsögðu í markinu. Árni, Geir, Heimir, já, vel gert við Heimi en Hlynur Mortens verið ennþá en dæmt aukakast. 5. skotið sem Hlynur verið. Jónatan, kemur Geir, hann fyrir upp, nei, skýtur ekki, ógnar ekki mikið á marki heldur. Ingvar Árnason ýtti eitthvað við honum og fær gula spjaldið að launum. Jónatan, Heimir, kemur Árni Þór. Já, þetta er góður varnarleikur hjá Val, gengur illa hjá Akureyri að finna sér opin færi. Höndin komin upp, Árni, hann þarf að fara upp í skotið, nei, en brotið á honum og 2 mínútur á Elvar fyrir mínum að til litlasakir. Það þýðir að Akureyri fær nýja sókn, þráttur að höndin hefur komin upp. Heimir, Jónatan og Árni hægra megin. Já, ágætt að spila að finna Gretar í hótninu, Odd Gretarsson, en hann skýtur yfir, lendur utan í varnarmanni Vals, stekkur utan í varnarmann Vals sem hafa komið stöðumatti dómara svo því ekki dæmt. Hann nottur í engu jafnvægi fyrir vikið í skotinu. Sigfús Páll, Arnór Þór, nei, við sjáum Arnór Þór er mjög drjúgan þegar þeir voru einum færri á undirbúningstímabilinu, en hann er að Sigfús Páll, vel gert hjá honum, annað marki sem að Sigfús skorar, 4-6 Vali vil. Já, einum færri. Það er oft gott að vera með svona snöggamenn í stöðunum þegar þú ert einum færri.
kom glögglega í ljós þarna. Akureyringar reyna að nýta sér mismuninn. Þarna er næstu búinn að tapa boltanum. Arnór steig aðeins á línu og uppinn. Hálfleikurinn hálfnaður, staðan 4-6. Þetta er virkilega 4 upphafsmínútur og mikið skorað hefur heldur betur hægst á markaskorun, en þarna er það Jónatan Magnússon með sitt 4. mark. Minnka muninn í 1 mark, 5-6. Já, Akureyringar þurfa að finna svör við varnarleik Vals. Og það er sama hvort þessi einu fleiri eða jafn margir í liðum. Það er ennþá 17 sekúndur í mannin. Já, Gunnar Ingi, þetta er glæsilegt. Aftur skoraði Reynir færri, 5-7. Já, en Heimir fljótur að svara. Heimir Örn Árnason, hans fyrsta mark, 6-7. Fór í hraðamiði þarna Akureyringar og gera það mjög vel. Já, það er jafnt í liðum og Valsmenn rólegir. Stillu upp, Sigfús, Elvar, Ernir. En stillaðir upp, Ernir. Sifi, Elvar, nei, en Orri missir boltan. Óöpinn þarna, gerði vel í að grípa hann en náði ekki að halda honum og Heimir. Glæsilega gert, þarna er Heimir Örn Árnason bestur. Koma hratt á andstæðinginn, 7-7. Já, Akureyringar vilja ruðning á Arnór Þór Gunnarsson þarna en Arnór heppinn og fær aukakast. Já, Heimir fljótur að jafna metin. Áttaði sig á þessum erfiðleikum sem hans menn voru í og stegu upp eins og hans er vonum vísa. Valsmenn eftir líka að þekkja þetta, gerði þetta greiðlega með Val síðustu leiktíð. Sigfús. Ernir, já. Rómar Kvist, Elvar höndin kominu upp. Elvar fer hátt í lofti, Ben Hafþór ver. Elvarið. Já, reynir Árni Þór að gera líkt og Heimir en Hlynur Mortens sá við honum. Skotið ekki nógu gott og Hlynur varði nokkuð auðveldlega. Staðan því enn 7-7, 12 mínútur og 15 sekúndur til hálfleiks fyrir höllinu á Akureyri. Ernir, Elvar, Ernir. Já, brotið á Ingvari Árnarsinni þarna, verðast inn í teig og vítakast dæmt. Akureyringar mótmála sjálfsögðu. Arnór Þór Gunnarsson gerir sig kláran í vítakastið. Kemur á Val yfir hann í. Já, það gerir hann. Gott vítakast. Arnór búinn að skora 2 mörk, bæði úr vítum. 7-8. Valsmenn leiða en þá. Það var hann yfir höndina frá því að flauta var til leiks. En munur hann aldrei meir en 2 mörk. Jónatan, Árni, Heimir. Já, brotið á Heimir. 6 vinstri kalla Jónatan. Jónatan, Heimir, Árni. Já, Gulli er búinn að biðja boltan alla sóknina og fékk hann fyrir rest og svara því með að skora. Gott mark hjá Gulli, 8-8. Já, Akureyringar halda áfram í sinni 6-0 vörn. Það er kannski ekki mikil ástæða til annars. Valsmenn ekki átt auðvelt með að finna leiðina í gegnum hana. Ernir. Já, hann fyrir upp. Það er varið að vörninni.
Nei, ekkert er úr hraðaflöpunni eða hvað. Jú, nú fara af stað. Og seint sé Heimir. Finnur Odd Gretarsson á línunni og hann kemur Akureyri yfir í fyrsta sinn í leiknum. 9-8. Gunnar Ingi reynir að koma á óvart Akureyringum en hann var einn í hraðaflöpunni og hann var stoppað alls með stilla því upp. Siffi, Ernir og Elvar. Já, þetta verður Hafþór en Arnór nær rákastunni en boltinn er greinilega á línunni. Ég sé yngri aðstöð til að sjá það. Jónatan. Já, vel gert hjá Heimi út í hornið. Já, og þar skorar Heiðar Þór Aðalsteinsson. 10-8, 2 marka munur Akureyri við. 3 mörk í röð hérna. Akureyringar heldur betur svara kallinn eftir að vera 2 mörkum undir 4-6. Fyrir hvað, man ekki 9 mínútur síðan, 10-8 núna. Elvar, Ernir. Já, Ernir með skotið en Hafþór ver. Vel var í Hafþóri, 7. skotið sem hann ver. Hafþór að komast meira og meira inn í leikinn. Sigfús, Ernir. Kemur Elvar, hann fyrir upp, skotið þvert ána. Já, Bubbi les þetta. Ernir á ferðinni. Já, Heiðar brýtur á honum. Ekkert meiri fríkast á þetta. Sigfús, Elvar, Sigfús og Orri hérna línumaður. Ernir, já, þetta er kraftmikill varnarleikur hjá heimamönnum. Já, 25 hægri kallar Óskar Bjarni, þjálfari Vals. Já, og það snýst það að Arnór skótt úr horninu. Glæsilegt mark hjá Arnóri, minnka munin í 10-9. Þetta er óvænt og skemmtilegt. Þetta getur Arnór og við margótt séð það. 7,5 mínútur til hálfleik. Staðan er 10-9 heimamönnum í Akureyri við. Guðmundur Helgason kominn hérna inn á í sóknina í vinstri-skiptuna. Kemur Guðmundur. Árni. Já, Ingvar reyndi að stela boltanum og þeim að refsa fyrir það. Árni Þór skorar sitt fyrsta mark. 11-9. Koma Valsmenn. Ernir. Sigfús Páll. Elvar. Fekk kerfið af stað. Ernir. Já, Hafþór er en þetta er sjálfsögðugakast. Valsmönnum fara að leiðast, peysutóðið segja þeir og vilja sjá einhverja 2 mínútur. Akureyri megin. Já, Ernir kemst ekkert á móti Hreinsa en inn að finna þeir Orra á línunni. Vel gert hjá Orra, fær vítakastið. Já, Orri eitthvað meðist við þetta. 2 mínútur á Hrein. Gullspjald á Hreinsi. Og Orri steinleikur. Ekki sá fyrsti til þess að liggja í gólfinu eftir að hrammarnir á Hreinsa hafi lent í honum. Staðan 11-9. Já, Orri harkar þetta vantarlega af sér og Arnór Þór fer á vítalínuna.
þriðja sinni. Arnór skorar. Miklu öryggi í fjórða markið hans. 11-10. Heimsmarksmunur, það munar aldrei miklu á liðunum hérna í höllinni á Akureyri. Guðmundur, Jónatan, Árni. Heiðar Þór, Guðmundur, Oddur, Árni. Já, Jónatan, galoppi fyrir Jónatan sem að skorar að sjálfsögðu. 5. markið hans, 12-10. Jónatan heldur betur að komast í form eftir að hafa byrjað tímabilið meiddur. Náði þar leiðandi ekki á strik kannski í fyrstu leikjunum, en eftir að hann jafnaði sig, komst í betra form, þá hefur leikur Akureyrar líka batnað mikið. Þetta er gríðarlega mikilvægur. Ernir. Kemur Elvar á ferðinni. Ernir. Já, leita Orra. Já. Þetta eru 2 mínútur á Erni fyrir að ýta frá sér hérna í sókninni. Já, ég veit ekki hvort árið þið heyrðu þetta, en Akureyringar svöruðu Dauði Valdara með því að leiðrétta málfræðina. Ákaflega komístur þá sem heyrðu. Elvar, já, vel gert. Arnór Þór losa sig, það er vítakast, en Hafþór lendir á honum. Tvær mínútur á Heiðar. Fyrir að hanga aftan í Arnóri, en Arnór og Hafþór lenda hérna saman. Hafþór með lappirnar undan sér, þannig að hætti því að Arnór hefði getað mitt sig á þessu. Kominn skemmtilegur hiti í þetta, eins og vænti þess að áhorfendur vita það sem við sitjum hérna rétt fyrir aftan varamannabekkinn á Val. Það ætti að heyrast ágætlega í þeim. Menn trassa við tímaverðu, ég veit ekki hvað og hvað. Þetta er stórskemmtilegt. Það er mest að hafa ekki aðra kameru til þess að vera með á þessu skemmtilega hitum hérna. Það er svona, Elvar er tilbúinn að taka víti þegar Arnór harkar af sér þetta væna högg sem hann fékk frá Hafþóri. Og það er ekkert vilja að verkja Hafþóri, en þar mynda sem Heiðar fékk voru vissulega réttar. Já, Elvar skorar framhjá Herði Flóka sem kom inn í markið. Annar markið hjá Elvari og hann minnkar muninn í 12-11. Þannig að bæði liðin án eins útispilara. Það spila 5 og 5. Jónatan, Heimir, Árni. Já, finnur Gretar í horninu. Hann skorar að sjálfsögðu. Oddur Gretarsson, þriðja markið hans, 13-11. 4,5 mínúta ennþá til hálfleiks. Já, meiðslin á Arnóri ekki alvarlegri en þau. Hann er hérna inn á, spila fyrir utan og meðan Ernir tekur sína refsingu. Elvar, já, gott mark hjá Elvari. Gerði þetta kraftistrákurinn og hamraði boltann inn. Þetta er 13-12. Skora mikið þessi stundina liðin. Heimir. Já, aukakast. Jónatan, Heimir. Koma Akureyringar, þetta er ekki mikið hugmyndaauki í þessu. Heimir og aukakast. Já, það geta neita því að Hörður og Fannar lét olnbogann dynja aðeins í bringunu á Ingvari Árnasyni, sýndist mér.
En þetta sáu dómararnir ekki, en þá 18 sekúndur í að Valur fá sinn mann og 26 sekúndur í að Akureyri fá sinn. Olboðum var vantarlega í Orra, skiptir ekki öllu máli, var ekki fast. Heimir, Árni og Heimir. Þetta er staðan sem hann vill vera á. Heimir Örn Árnason kemur Akureyri í 14-12. Nú eru mennirnir að tína sérnin á. Arnór, Ernir. Þeir náðu ekki að nýta sér að vera einum fleiri hérna og sækja almennilega á Akureyri á vörnina. Sigfús Páll kemur hérna inn á leikstjórnarhlutverkið. Ernir. Hann reynir að fara að reynsa, það er ekki fyrir hvern sem er. Elvar. Orri Freyr. Vítakast. Vel spilaði af Valsmönnum. Orri Freyr grípur þetta vel. Þannig að nú er það Arnór sem fer á vítapunktinn. Búinn að skora 3 vítum. Það hafa verið að þurrka bleit af boltanum hérna. Arnór kemur og gerir sig kláran í vítakastið. Hann skorar, heppinn með Arnóri Þór Gunnarsinni. 5. markið hans, 14-13. Hafþór við það að verja þetta en boltinn lak í netið. Sjáum að Friðrik Sigmarsson er kominn í markið hjá Val. Sonur Sigmar Þrastar, fyrirhugjandi markmaður IBVF og landsliðsins. Árni Þór, glæsilegt markið á Árna. Kemur Akureyri aftur 2 mörk yfir, 15-13. Það er allt inni hjá Akureyri þessa stundin og búið að vera núna í þó nokkuð tíma. 16 mínútur hafa varla klikkað á skoti. Staðan 15-13. Sigfús, Ernir, Sigfús og Elvar. Þetta ver Hafþór, Elvarið. 8. skotið sem hann ver. Það er ennþá mínúta eftir að fyrri hálfleik. Heimir. Þetta er Gulla og finnur hann og Guðlaugur skorar. Guðlaugur Arnarsson, annað markið hans. 16-13, 3 marka munur í fyrsta skiptið í leiknum. Ákoma Valsmenn þegar það eru 40 sekúndur eftir að fyrri hálfleik. Staðan 16-13, Akureyri vil. Sigfús. Vel gert þarna á Orri Freyr. Það er vítakast eins og alltaf satt best að segja. 2 mínútur á hrein og hann kvartar ekkert yfir því. Verðskulda það. Arnór Þór Malmqvist Gunnarsson fer á vítapunktinn. Hafþór í markinu. Hvað gerir þær? Arnór skorar. 7. markið hjá Arnóri. 16-14. 20 sekúndur eftir að fyrri hálfleik hérna. 2 marka munur Akureyri vil. 12 sekúndur. Akureyringar taka leikli skynsamlegt. 16-14, mjög stutt til hálfleiks, einhverja 10 sekúndur sem að Rúnar Þór Sigurðsson þjálfari Akureyrar vill nýta vel. Teknar hérna vantarlega upp eitthvað kerfi og
Við getum ekki séð betur en að Jónatan Magnússon sé að tekna upp þetta kerfi. Skiptir ekki öllu máli hver gerir það. Jónatan verið góður í leiknum, skorað 5 mörk, markaðistur liði Akureyrar. Otto Gretarsson og Heimir Örn Árnason með 3 mörk hvor. Hafþór varið ágætlega í markinu, 8 skot. Arnór Þór Gunnarsson, markaðistur hinum megin hjá Val með 6 mörk. Og Elvar Friðriksson með 3. Hlynur Mortens varið 6 skot. Öll í upphafi leiks. Engin markvarsla hjá Val verið síðustu 18-19 mínúturnar í hálfleiknum. Og það munar svo sannarlega minna. Já, það voru 10 sekúndur eftir. Akureyringar, það er einn góðslega ætla ekki að skjóta fyrir, það er svona 3 sekúndur eftir. Þeir fá ekki mark í bakið. Já, en missa boltan. Leiktími rennur út. Kerfi gekk ekki hjá Akureyringum og Valsarar klókir að brjóta á réttum stað. Staðan 16-14 í hálfleik. Heimamönnum í Akureyri, við hlaupum yfir markaskorara. Jónatan Þór Magnússon markaðistur hjá Akureyri með 5 mörk, það er 1 úr vítum. Otto Gretarsson og Heimir Örn Árnason með 3 mörk hvor. Guðlaugur Arnarsson og Árni Þór Sigtryggsson 2 mörk hvor. Heiðar Þór Aðalsteinsson skoraði 1 mark. Hafþór varði 8 skot í markinu. Arnór Þór Gunnarsson markaðistur hinum með 6 mörk, það er 5 úr vítum. Elvar Þór Friðriksson 3, það er 1 úr víti og Sigfús Páll Sigfússon og Gunnar Ingi Jónsson 2 hver og Ernir Hrafn Arnarsson 1. Hlynur Mortens varði 6 skot í markinu. Skellum okkur í auglýsingabakka og komum svo með seinni hálfleik á Vörmusmúri. Já, það verður alltaf að vera klárt fyrir seinni hálfleik hér í höllinni á Akureyri. Staðan 16-14. Akureyri vil gegn Val í hálfleik. Akureyri getur náð Val að stigum með efsta sætinu með 11 stig með sigri. Og því er töluvert í húi, annars er það fyrir Val að halda Akureyri í ákveðinni fjarlægð og eins fyrir Akureyri að blanda sér í toppbarátuna fyrir alvöru. Það er Arnór Þór Gunnarsson skorar 7. mark sitt og minkar munin í 1 markinu upp að seinni hálfleik 16-15. Já, Valsmenn treysta upp á því að taka Heimi úr umferð hér í upphafi seinni hálfleiks. Þetta Valsmenn einum fleiri. Árni Þór. Heiðar Þór Aðalsteinsson. Árni. Nei, aukakast. Já, kemur Heiðar að ferðinni, vel gert hjá Heiðari. Uppi ræður ekki við þetta og 17-15. Sækja marka munur aftur, Akureyri vil skoruði hérna einum fari. 22 sekúndur í að þeir verður með fullmannalið. En Valsmenn vilja vantilega sækja hérna hratt. Og fljótur að finna sér opið færi, nýta liðsmuninn. Ernir, já þetta er vel gert. Opna fyrir Orra en lína Orra. Og uppinn Orri. Hlynur Leifsson dæmir línu. En þess má reynda að geta að Hlynur Halltrar var hjá sjúkraþjálfara hér í hálfleiknum og gengur ekki heilt í skóa. Það er bara aðdáunarvert að hann sé að harka þetta af sér. Við sjáum henni myndirna eftir þá stingur hann við. Það voru Akureyringar í sókn með fullskiparlið. Heimir. Heiðar. Já, en Bubbi ver. Fyrir frákastið. Það er Arnór Þór Gunnarsson. 7. skotið sem að Hlynur Mortens ver. Enda 2 marka munur, 7-5, 2 mínútur liðnar, 17-15. 2 mínútur liðnar á seinni hálfleik. Ernir, Sigfús, Elvar. Sigfús á hörð. Já, Valsmenn, Akureyringar segir stíga aðeins þarna út og trufla spilið hjá Valsmönnum. Sigfús Páll bendir Orra að fara á milli. Varnarmanna 2 og 3. Hægra megin. Kemur Ernir, leitar að Orra, auka kast. Já, klárlega brotið Orra þarna.
Stilt upp fyrir Erni, höndin uppi. Já, leita Orra ennþá og hann skorar. Vel gert hjá Orra, Frey Gíslasyni. Minnka muninn í 17-16. En Heimir Örn Árnason fljótur að svara. 18-16. Tækja marka munur á ný. Fer Gunnar Ingi inn úr horninu. Hann klikkar. Koma Akureyringar, Jónatan Magnússon, Hlynur Jónatan með frákastið. En lína á hann. Boltinn snertið skal ég segja jörðina þegar hann tók hann upp. Sýndist mér og dæmd-lína. Staðan 18-16 þó að standi 19-16 hérna á töflunni. Það vantar að leiðrétta eftir, nema ég hef glemt að skrifa eitthvað. Elvar, já, Hafþór ver. Skotið beint á Hafþór, 9 skot varinn hjá Hafþóri. Árni. Já, aukakast. Heimir. Árni, Jónatan á línunni og skora mættalega. Nei, Bubbi ver. Og lína á Jónatan. Hlynur Mortens búinn að vera 3 skot hérna upp á seinni hálfleiks. Er að koma inn í leikinn og munar á það fyrir Valsmenn. Já, Valsmenn stilla hérna upp. Arnór. Ernir, Sigfús, Gunnar Ingi leysir á horninu, Elvar, tósaði niður hérna 2 mínútur á horn. Hárrétt. Gekk þarna aftan í Gunnar Inga með peysutogi. Næstu 2 mínúturnar eru Valsmenn einu fleiri. Eru 2 mörgum undir, 18-16. 5 mínútur liðnar á seinni hálfleik. Já, varnar af stað, Valsmenn, Sigfús, Ernir, Orri Freyr, lína á Orra. Kemur Heimir Örn á ferðinni. Já, Finnur Hörð fannar á dauðafríinn á línunni. Hlynur aðeins og fljótur að flauta þarna. Játa mistökin. Má kannski segja að Heimir Hörð kannski verið búinn að standa aðeins svo lengi með boltan á þess að hreyfa sig og stundu hvort það verið komið tíma á þetta bara. Heiðar, Jónatan. Árni. Já, Heiðar fyrir inn á horninu, nei. Það er dæmt aukakast. Jónatan. Hérna er losum Árna. Kemur Jónatan sjálfur. Árni kemst alla leið eitthvað, nei. Það er ekki að lyfta sér upp. Já. Finnur vill að framkvæmdan aukakastinu verður rétt að vera stillt upp fyrir eitthvað einn. Heiðar Þór Aðalsteinsson en hann skýtur beint á Hlynur Mortens. Komið með 10 skot varinn. Valsmenn koma á ferðinni, Ernir, Elvar. Nei. En svo ég sé ekki alveg nóg samstöðu í þessum aðgerðum sínum hérna í hröðu sóknunum. Valsmenn. Elvar, nei, Ernir segi ég. Ingvar hirðir upp lausa boltan en Hafþór ver glæsilega frá honum og döðaferðinu. Komið með 10 skot varinn Hafþór. Frábær markastað þarna. Kemur Andri Snær Stefánsson í vinstra hornið. Akureyringar konið með fullskipað lið á 9. Valsmenn náðu ekki að minnka muninn. Fá 0-0 þessi tveggja minna kafli. Valsmenn ekki náðu að nýta sér það þegar það hefur verið einu fleiri í þessum leik. Það er að segja sem svo er.
Heimir. Já, og Hafþór. Hörður Fannar. Slær þarna í andlitið af Ingvari. Hann að reyna að skjóta þegar hann haldið. Nei, alls ekkert viljaverk og þetta hefur óþægilegt fyrir Ingvar en hann harðar en margur. Harkar þetta auðvitað af sér. Árni. Jónatan. Kemur Heimir, höndin komin upp. Já, Heimir rifinn í gólfið og menn vilja fá 2 mínútur. Já, nú komið það Akureyringum koma að láta aðeins í sér heyra. Þetta bara í takt við dómgæslunni í fyrri hálfleik. Það Akureyringar sluppu við hálfleikabrot og ekkert nema gott það að segja þegar dómarar halda línu. Árni Þór. Já, það varið af vörninni. Ingvar heyrði líka upp frákastið. Koma Valsmenn, Sigfús, Elvar. Ernir og Sigfús Páll. Já, Elvar Ernir undir skotið og það heppnin með honum. Minnka munin 18-17, fer af stöngin og í fótinn á Hafþór og netið. Heppnin aðeins verið með Valsmönnum í svona nokkru svona atriðum í leiknum. Spurning hvort hann jafnist út núna þegar líður á seinni hálfleikinn. Það 18-17, 21 mínúta til leiksloka. Andri, Heimir. Já, þetta vel spilað en Jónatan með skotið í hliðarnetið. Framhjá. Já, Jónatan ekki náða að fylgja eftir góðri byrjun sinni í leiknum. Sigfús út í hornið á Arnór Þór. Aðeins þversláinn. En Gunnar Ingi nær boltanum. Elvar. Já, hann skorar, vel gert. 2 mínútur á Árna Þór fyrir að ýti Elvar þegar hann í hæstu hæð í uppstökkinu. 19-17. Við sáum gullspjald og samskonar brot í fyrri hálfleik og nokkuð vissum að Árni fekk gullspjald í fyrri hálfleik og því lítið hann að gera hann að gefa hann 2 mínútur. Þannig að Akureyringar einum færi í 7. sinn í leiknum. Það hefur gengið ágætlega hjá þeim einum færi til þessa. Spurning hvernig gengur núna. Andri. Já, tóksaði niður að Arnór Þór Gunnarsinni og það eru 2 mínútur. Þriðja skipti sem að þeir eru einum færi. Já, Arnór lætur velvalinn orð. Fylgja þessu alls ekki sáttu við þennan brottrækstur. Það er svona Heimir, Jónatan. Heimir. Liðin bæði 5 og 5 hérna. Bæði með mann út af. Jónatan. Sittist í að höndin komi upp. Jónatan með skotið. Já, nú skorar Jónatan. Bæta fyrir svona vandræðin. 20-17. Nei, það er 28, það var 19-18. Já. Koma Valsmenn, Sigfús Páll. Komir Elvar. Það margir sem Jónatan ekki komið upp á sportöflunni hérna en ég tók ekki eftir því hvort það hefur ekki verið dæmt gilt. Já, lína á Erni. Já, koma Akureyringar. Heimir, Jónatan.
Tappa boltanum, Valsmenn. Elvar, A-leið. Hvað gerir Elvar? Lína. Einstakur klaufaskapur. Nei, staðan er 19-18. Þetta er alveg rétt. Ég tók aldrei hjá mér í einhverju ruglunu. Hörður, hann skorar og nú er það 2 marka munur. Hörður Fannar, 20-18. í staðan, 18 mínútur eftir að leiknum. 2 marka fórsta Akureyringa. Elvar. Vítakast eða hvað? Nei, bara fríkast. Vító 2 Óskar Bjarn ítrekka hérna inn á völlinn. Leita Orra, vel varist þarna hjá Heimi, kemst inn í sendinguna. Orri fær aukakastið, ódýrt. Sigfús, Elvar, Ernir. Arnór, hann skorar 20-19. Einsmarsmunur, 8. marki sem að Arnór Þór Gunnarsson skorar. Gunnar Ingi leikur hérna framalega á móti Jónatan Magnúsinni. 5-1 vörn. Atli sagði já, þetta er náttúrulega Árni. Hlínuvarði, 11. skoti var í honum. Hörður Flóki kominn í markið hjá Akureyri. Hann var búinn að vera 10 skoti í leiknum. Lala markvarsla. Þannig hvort að Hörður Flóki ná að gera betur. Ernir. Leita Orra en það er dæmt aukakast. Elvar, Sigfús, Gunnar Ingi leysir. Ernir, þetta tekur vörnin. Hörður Flóki með langa sendingu fram. Andri, vel gert hjá Andra Snæ Stefánssoni. Gríðarlega fljótur hann á þessari löngu sendingu. 21-19. Glæsilega gert. Gunnar Ingi, Hörður vel vari á herði. Bara mættur á hárréttan stað til að taka skotið. Klókur markvörður Hörður Flóki, sáum að gera þetta ítrekka í Safamýruna á móti Fram. Það var hreinlega bara alltaf mættur á rétta stað. Les andstæðinginn ákaflega vel. Hörður Flóki. Arnór, Sigfús og Elvar. Sigfús. Kemur Ernir, það er lína. Þeir hafa stíðið það í fjórgang og línuna hérna í seinni hálfleik. Valsmenn, klaufalegt. Árni Þór. Út í hornið á Odd og hann skorar. Oddur Gretarsson, 4. markið á Oddi. 22-19. 3 marka munur. Vel spilað hjá Akureyringum. Seinni hálfleikur er hálfnaður. Þetta lítur ákaflega vel út fyrir heimamenn, verður að segja sem svo er. En Valsmenn eru svo sem ekki langt undan og það þarf ekki mikið að gera til þess að þeir verði búin að jafna metin aftur. Það væri aukakast. Það væri byrjun hjá Valsmennum að hætta stíga á línu og dauðafæranum og koma sér netið í staðinn. Það er hreinlega munurinn á liðunum þessa stundina, þessi línudómar sem þeir hafa fengið á sig. Enn meir vörnin. Hörður Flóki freistaðist ekki til að kasta aftur. Langt á Andra.
Já, vel spilað Jónatani Magnúsinni, en Hörður Fannar vippar í slána. Glæsilega gert hjá Oddi og Jónatan, en Hörður á okkur með sitt skot. Það geta komið þessi í 4 mörk. Sigfús. Já, Valsmenn taka leikli. Lítið annað í stöðunni fyrir þá. Þetta hefur ekki hreint ekki verið gott hérna upp á síðkastið. Búin að skora hvað 5 mörk á þessum ekki ykkur 17 mínútur. Nú eru liðnir að seinni hálfleik. Það er ekki gott hjá Valsmönnum og það er svo sem ásætnarlegt fyrir þá að andstæðingurinn er að skora 6 mörk. Já. Arnór Þór Gunnarsson langmarkaðastur í liði Vals með 8 mörk, Elvar Friðriksson 4. Jónatan Þór Magnússon búinn að skora 6 sinnum með Oddur Gretarsson og Heimir Örn Árnason 4 mörk hvor. Þannig þegar þetta spilast nokkurn veginn svona og Valur var með yfirhöndina lengst framan að fyrri hálfleik og komist með hann að yfir 4-6. Þá hófst í rauninni frábær leikafli hjá Akureyringum sem að lauk með því að þeir voru konur í 12-10 og þó að Valsmenn hafi náð að minnka muninn niður í 1 mark á 9 þá munaði þá 2 mörkum í hálfleik 16-14 og í seinni hálfleik hafa heimamenn verið skrefin undan allan tíman. Valsmenn náðu að minnka þetta mest í 1 mark en nú er munurinn 3 mörk 22-19. Já, 16,5 mínúta liðin af seinni hálfleik, 13,5 mínúta til leiksloka hér í höllinu á Akureyri, staðan 22-19. Heimamönnum er vil gegn toppliði Vals. Já, Sigfús, glæsilega gert af Sigfúsi, Páli Sigfúsinni. 3. marki hans, 22-20. Heimir, já, Bubbi Ver en brotið á Heimi. Boltaskoti sem að Hlynur Mortens ver. Já, allt klár til þess að leikurinn hefist en ekki búið að þurrka gólfin. Jónatan, Árni, Oddur hérna í hægra horninu. Heimir í vinstra skiptu og Andri Snær Stefánsson í vinstra horninu. Andri, Heimir, Oddur og Árni. Jónatan og Árni. Nei, það varð ekkert úr þessu leikkerfi Akureyringa. Já, finna hérna Hörður Fannar, vel geti honum að grípa hennan bolta. En það er bara aukakastið. Spurning hvort þeir hafi verið fyrir utan línuna varnarmenn Vals. Hreinlega sá það ekki. Já, Jónatan reynir skotið en ekki góð sóknaraðgerð og Hlynur varði auðveldlega Elvar. Ernir og Elvar aftur. Já, hann fer í gegn, skýtur yfir. Ekkert á þetta. Einfaldlega ekki nóg vel skotið, 12 mínútur eftir að leiknum. Koma Akureyringar vilja ná 3 marka fórustunni í að halda Valsmönnum í þessari þægilegu 3 marka fjarlægð. Árni Þór, vel gert hjá Árna Þór Sigurðssyni. Frábært mark, 3. marki hans. 23-20. Frábær finta hjá skiptinu. Já, Ingvar reynir að rífa sér lausan þarna en búið að flauta. Núna stemmingin skilir sér heim í hús. Ágætis stemming hérna í höllinni þó að það er nú leiðileg fjarlægðin sem áhorfendur eru í hérna. Já, Hörðurflóki verð frá Arnóri en lína á Heimi. Hörðurflóki komið vel inn í þetta, búinn að vera 3 skot og sé 1 mark. Sigfús. Ernir og Elvar, finnur Ingvari að hvað? Nei, finnur hann ekki og hann kemur önnur löng sending frá Herði Flóka og Oddur Gretarsson
skorar úr hraðahlaupinu, 5. markið á oddi, 24-20. Já, nefnir hvaða leikstjórnandi sem í bandarískum fótbolta koma sér vel að þessum sendingum fram hjá Herðiflóka. Það eru hnitmiðar og góðar. Undan með öskufljótamenn í báðum hornum. Bannvænt opn. Það hægt að nýta sér mun betur en Akureyringar hafa þó gert. Já, Guðlaugur Arnarsson fljótastur í hraðahlaupinu. Vitimenn og hann skorar. 3. markið hans, 5 marka munur, 25-20. Já, en valsmenn svara. Ernir Hrafn Arnarsson. Nauðsynlegt. 25-21. Nauðsynlegt fyrir Val þar að segja. 4 marka munur, 10 mínútur eftir. Þetta er náttúrulega alls ekki búið þó að það líti hreint ekki vel út fyrir Val. Jónatan, Heimir, Jónatan, Árni. Koma Jónatan, þetta verður Bubbi. Spurning hvort að Akureyringar ekki verið að flýta sér aðeins svo mikið í þessari sóknaraðgerð. Það er ekki nógu hlýtniða hjá þeim en vinna hérna boltan en 2 mínútur á Guðlaug sem að játa sér sekan. En ég tókaði peysuna að staðan og leiði hann settist. Leit alveg upp á sig skömmina og sendur eitthvað innanlega á bekkinn. Spurning hvort að Rúnar Refsson með að hleypa hann mikið strax inn á aftur. Klaufalegt er svona reynduleikmenn að láta rekast út af fyrir þetta í svona mannlegri stöðu en það er ekki spurt að því. Akureyringar unnu boltan. Jónatan, Heimir, Andri. Nú er aftur meiri ró yfir leiknum en á samanskapið og höndin komið strax upp. Jónatan, já hann skýtur en þetta verður Bubbi. 15. skotið, Linnu Mortens ver. Ernir kemur á ferðinni, hlýtur að skjóta bara, skorar en er lentur, dæmt skref. Hann telur að brotið hefur verið á sér, hann var bara ekki nógu ákveðinn í þessari aðgerð sinni. Heimir og hann skorar, hann er miklu meira nógu ákveðinn, eins og alltaf, 26-21. Já, 26-21. Já, hann að skora valsmenn. Ernir Hrafn Arnarsson þar að verki eini maður með lífsmarki valsmenn við þessu stundina. 26-22. 4 marka munur aftur, 8 mínútur eftir að leiknum. Guðmundur Helgason kominn í skiptuna hjá Akureyri. Heimir, þetta er hérna aukakast. Guðmundur, Heimir, Andri leysir, Árni Þór. Þeir að skapa sér eitthvað hérna, nei, brotið á honum. En þá 6 sekúndur í að maðurinn kom inn á, það verður Hörður Fannar sem kemur inn á. Árni, já, ágættur skot en Bubbi ver. Hlynur kom inn í 16 skotvarinn. Já, Ernir, já, það er varið hjá Hörður Flóki ver það. Hörður Fannar. Já, en Hlynur Mortens heldur valinn í leiknum með sínu 17. varðaskoti. En þá samt 4 marka munur. Valsmenn verða að nýta sér þessa markvarslu betur. Elvar. Ernir. Já, vel gert hjá Erni. Frábærlega gert. Komin í 5 mörk skoruð. 26-23. En hann þarf hjálp í þessu. Það er ekki nóg að Ernir og Hlynur standa sig að þurfa fleiri leikmenn að stíga upp. Það er að vinna eitthvað 3 marka mun hér í höllinu á Akureyri á aðeins 6,5 mínútu. Guðmundur, Jónatan, Árni, Jónatan og Guðmundur. Já, Heimir fær mikilvægan hvíldartíma hérna en Hörður Fannar missir boltan. Vonlaus innkomu honum satt best að segja.
En Hörður Fannar stendur sig jafnaði vel í vörninni og lítur af sér. Ernir, Elvar. Já, góð línusetning og Orra Freyr sem að skorar. Annar marki sem að Orri skorar. 26-24. Já, fljótir að vinna þetta niður í 2 mörk. 5 marka fórustan komið niður í 2. Þessa háaðamengum bauð Hörður Fannar upp á með því að sparki í það flikki sem hérna á gólfinu. Boltageymslu. Já. Þetta var ansi vanlegt hérna fyrir örfáum mínútum síðan fyrir Akureyri þess að staðan var 25-20 en Valsmenn hafa svarað kallinu og þá sér í lagi Hlynur Morten sem hefur varið gríðarlega vel hérna í markinu. Búinn að verja líka 11 skot í seinni hálfleik og búinn að fá sér 10 mörk þannig að það er yfir 50% markvarsla. Og svo hefur Ernir heldur betur stigið upp, búinn að skora 5 mörk. Það er að 3 af síðustu 4 mörkum liðsins. Hitt skoraði Orri Freyr á línunni. Staðan sem sagt 26-24. Þegar það eru 5,5 mínúta eftir af leiknum. Já. Hann leitar í reynsluna, Rúnar Sigtrússon, þjálfari Akureyrar. Og það vel skiljanlegt. Heimir kominn inn á aftur. Hreinn Þór Hauksson í vinstra hornið. Jónatan á miðjunni. Árni Þór hérna hægri skiptunni. Oddur á línunni og Guðlaugur Arnarsson á línunni. Oddur er að hægra hornum ekki á línunni sem sagt. Jónatan, nei, missir boltan. Ekki vel gert. Gunnar Ingi Jóhannsson. Vel gert hjá Gunnar Inga. Minnka munin í 1 mark, 26-25. Þetta er ótrúlega fljótt að gerast. Valsmenn kannski að sýna af hverju þeir eru í efsta sæti deildarinnar. En þá allavega. 26-25. Jónatan, Heimir, Árni. Já, Heimir er að brjóta sér leið í gegn en Ingvar er sterkur fyrir. Akureyringar halda fram, reyna að finna hérna einhver gutt á sterkri vörn Valsmanna. Já, Heimir við það, komast fram hjá Gunnar Harðarsinni en hann er sterkur. Kemur Jónatan, Heimir, hann þarf að skjóta höndinu uppi og Hlynur Mortens ver. Án þess að hafa mikið fyrir því, varði Hlynur Mortens þetta. Nú fór Akureyringar að treysta á sína geysisterku vörn. Geta jafnað metin Valsmenn. Ernir, Elvar, Gunnar. Kemur Ernir á þetta, nei, Elvar. Já, aukakast. Gengur herfilega hjá þeim að finna klöfur í þessari spilamennsku hérna fyrir utan. Það er meira til, Gunnar Ingi leysir, Gunnar Elvar og Ernir. Já, hann tekur skotið, Hörður flókið ver, vel varið á herði, 5. skotið varið, Akureyringar koma á ferðinni. Já, Jónatan Magnússon, hann skorar, þetta er málið. Akureyringar þurfa að halda þessu áfram þó þessi að verja fórskot, 27-25. Sækja hratt, það er það sem að fljótir þetta fórskot verið á, hraðar sóknir. Það er 2 marka munur, 3 mínútur eftir. Ernir, Hörður ver en aukakast. Já. Núna gengur þetta. Elvar, 2,5 mínúta, Elvar, Ernir, Sigfús, já, Elvar mundur handa skotið, þetta er ekki
ekki góða sóknir og Hörður Flóki varði auðvitað Akureyri að koma á ferðinni. Já, en róa þetta vantarlega, nei, tapa boltanum bara. Ingvar koma valsararnir, Elvar brotuðu honum, 2 mínútur og 8 sekúndur. Elvar, já, vel gert hjá Oddi Gretarssyni, kemst inn í sendinguna en næði ekki að stela boltanum, boltinn í innkast. 2 mínútur eftir að leiknum, 2 marka munur. Valsmenn verða að minnka þetta hér í 1 mark ef þeir ætla eiga séns að fá þetta út úr þessum leik. Þeir gera það ekki svona, Hörður Flóki við undrarhandarskoti frá Erni. Já. Nú má reikna með því að Akureyri taki sér allan þann tíma sem að dómararnir bjóðu upp á í þessa sókn. Þetta er alvöru toppslagur hér í höllina á Akureyri. Hörkuspenna, 2 marka munur á Akureyri vil, Hörður Fannar, brotið honum eða hvað? Nei! Já, dæmt lína á hann. Ekki nóg klókt hjá Akureyringum, vilja reynda að fá eitthvað fyrir sín snúð þarna en fá ekki. Elvar, það þurfa að vera fljótir, Ruðningur og Elvar, frábær varnarleikur hérna hjá Rúnari, hjá Árna Þór Sigtryggssyni, mættur á hárréttan stað og fékk Elvar á sig. 2 marka munur, 50 sekúndur eftir, Valsmenn þurfa að vinna boltan og það strax. Það má búast við því að Akureyri spili langa sókn eða ekki, geta líka gert þetta svona bara. Árni Þór Sigtryggsson klára þennan leik, 28-25, hálf mínúta eftir, engin leið tilbaka fyrir Valsmenn. 3 marka munur, Akureyri er að ná valastíg í toppi deildarinnar. Já, Hörður Flóki ver hérna þetta áhugalausa skot. Hann er með langa alvöru sendingu fram á Odd Gretarsson sem skorar sitt 7. mark, 29-25. Það eru 10 sekúndur. Ég sá ekki hvað gerðist. Já, sko, hún bara fram með síðan sem er að lína eða eitthvað. 29-25, 4 marka sigur Akureyri og í ljósi þess að það eru hálftími í flug til Reykjavíkur þá getur sporttv.is ekki boðið upp á viðtal að rífa græjurnar og sambandið því fyrsta leikurinn fór 29-25. Akureyri vel sem eru komnir á toppinn ásamt Val með 11 stig. Að því gjarnan við vitum ekki hvernig fer hjá Haugum í kvöld. Kæra þakki fyrir áhorfið, verið sæl.